Tuchung khan achung achun in le vana kon o dingin nangma ka chapa deitah nahi, nachunga kalung aphai teng e ti Pathen in athu malsom peh tauvin. Amen. Chibai bul chang hi ngailou um tah ahi. Johan hi ahung ding pa lima ahi in. Johan khut a konin jong Pakai Jesu Christa hi Johan khut a baptize atang in. Johan in Pakai lamlen semtoh san koi katin, Pakai minin Johan Baptist thilhang sap chun Pakai lamlen mite hon asemsah uva, Pathen thu asei doh nau chu Pa Pathen in boncha ding athu hi eimalsom peh tauvin. Amen. Tunin, houbung ho jong um na jong leu, kahin kalhon chu kajolpa, ama jong Superintendent houbung lamkai khat ahi chun, aman program kipat. Ka Pa theng tah ka Pathen, He Pa, na lungset loupi tah nangman neichan in, tuni dan tal tu phat tah ka Pathen, ka Pathen nangman na ti ana ti na, hiche ka naote ni chunga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sai bol. Bang thil loupi tah kai thei a nei koi jal uvin. O, ka kipah uvin, na koma kipa thu kan sei uvin ahi. Pakai tuni hin, o, leiset tui chu Pakai, nangma thisan a man ka thei ka dingin, Lhagao thei ka dingin baptize jong chansah nang Pakai, nangin Lhagao lhungbon na pen lang. Na min jal a genthei thoh ta ding le na min jal a na cross thilbol theina hi mangcha jing a, vannoi chonset ni gal asat hon thei dingin tunin na min a Pakai baptisma la teni. O, Hoineo le Pakai, hiti hin nangin phatthei boh a hin sim lou ding lungsetna ka vetsah ahi. Mipi te ho jouse phatthei nei boh uva Pakai. Hilai mun kadalhah in nang kajot kit nang nei kahonpi u Pakai nangma lungsetna jal a. Hon man tamtah hi Pakai nangma jal a kaman thei diu lungset kamipi ho jouse phatthei diu uva. Hiche Pakai tui mun a nang phatthei ban Lhagao a umpi diu uva. Nasopa hatmo tah lungset kathumna mal eisompi dingin. Pakai Jesu Christa, eihuhhingpu namin a hichen chu koma kahin thum e. Amen. Chibai.